Sofia, aha na dijahami? Hei, paulang topikki. Dia son, ahaku do i. Asi rohangku mangida si Lois, baru mate ompungna. Laho hupaboa taringot Jahowa, alai mabiar au. Aut sugari ma barani au. Sofia, boi do ho barani. Beta, adong na laho hupatudu. Ingkon tandaonmu do borua on. Ibana pe ingkon barani. Eh, suman tu au ate? I do, suman hian tu ho. Goarna? Ndang disurat di Bibel. Di Bibel? Olo. Boasa mabiar ibana? Dao hian do ibana sian jabuna. Tading dohot halak na so manomba Jahowa. Ndang rap ibana dohot keluargana, jala dipaksa karejo di jabu ni sahalak tentara na margoar si Naaman. Maol do gabe hatoban, tarlumobi ala dakdanak dope ibana. Si Naaman tentara na barani jala dihabiari. Godang do talu angka musuna. Alai marsahit ma ibana. Sahitna i ma musu na so boi ditaluhon ibana. Di hutana i ndang adong na boi pamalumhon sahitna. Marhua ho dison? Karejohon karejom. Lam pos i do sahitna i da ba? Ndang malum be i. Ndang adong Debata na boi pamalumhon ibana. Jahowa boi. Aha nimmu? Holan Jahowa do hudok. Unang sai jou be goari dison. Diboto ho di dia ho nuaeng? Ndang husomba hami Debata ni Israel. On do Debatanami. Diboto ho do? Alai holan na paboahon do. Sip ma ho, unang be mangkatai ho. Bapa, bapa. Unang, boru. Marsahit bapa. Oma, naeng tu bapa au. Oma. Ndang boi dope, boru. Ndang olo au. Ah, hasian. Tuan, adong do na boi mangurupi. Aha? Unang sai jou be goari dison. Sip ma ho, unang be mangkatai ho. Nga sae be holan on? Olo. Jahowa, mabiar hian au. Masihol au tu omak dohot bapa. Didok omak, tongtong do urupanmu au. Alai ndang lomo roha ni halak on tu Jahowa. Jahowa, pamalum ma sahit ni si Naaman, asa boi ibana marmeam dohot anakna muse. Baen ma au gabe barani asa hupaboa taringot Ho. Unang sai jou be goari dison. Sip ma ho, unang be mangkatai ho. Huboto ise na boi pamalumhon. Ise? Jahowa, Debata ni Israel, Debatangku. Panurirangna boi pamalumhon tuan. Jumpangi ma ibana. Inang! Inang! Agu, agu, agu. Ansi nai, ansi nai, ansi nai, ansi nai. Nunga ro be tuan. Nga malum ho. Bapa, bapa. Oh, hasian. Boi huaol, bapa. Tuson ma ho, boru. Ro ma damang tuson. Bapa, masihol hian au. Nga huboto be, holan sada do Debata na sintong, i ma Jahowa. Mauliate da, nga dipaboa ho taringot Jahowa. Ndang diboto ibana aha na masa. Alai diboto ibana do, aha pe na masa, urupan ni Jahowa do ibana. Ho pe urupan ni Jahowa do. Ah, ndang boi au songon ibana. Boi do ho, Sopia. Molo marlatik ho, gabe barani ma ho. Marhua hita borngin on? Ibadat keluarga? Toho. Tabahen ma dapurta songon kalasmu. Au ma si Lois. Bapa dohot si Kaleb gabe donganmu na asing. Boi do ho marlatik dohot hami. Sogot, barani ma ho mangkatai tu si Lois. Hurimpu ndang.